Welcome my channel! New episode. Ay wow! Talos kay mat manen. Kat kadaldalos yung lang hindi kalman nanang. Awan mat ngamin maararamid ay sunanak ko. Ay nawaw. Nawan aramidan nyo. Aginanang kay kitdi. Jak mat kayat ti agil ilad iti agmalmalo manak ko. Kun may sa, mayat ti agdalos. Santay nga amaw, amangan no adda bisita sumangpot. Sino kumangay mat nanang? Santay nga amo, anak ko. Wano? At daman imawag kata kayo kapag yan tayo. Amangan kunak no at daman agbakasyon dito lugar tayo. Kat pagbalinan da a vacation house ti balay. Awan mat kit day, anak ko. Agbalin kay man nga instant babaunan dan ko ha. Sapay nalaka kayo mat mabamban no kita. Gagangay ti bubakit anak ko. Saanan akas ide, akabailak nga asikaswan dagiti bisita sumangpot dito'y balay. Umay kami man, Auntie Marcia. Oliver? Da kami nga rod, Auntie. Umay kami man nagbakasyon dito lugar niyo. Ay, adda pa'y serbisyo. Lugan mo day jay. Saan, Auntie? Lugan ti kayim ko, ti makit-kita yo. Adda intugot mo agayim mo. Ay diyo pa'y impakpaka mo nga umay kayo agbakasyon ita. Tapno na isaganaan mi kumamag. Da kami lang matkit di, Auntie. Innam kami. Mala, ayabam nga rod dagiti kakaduam tag merienda kayo pa'y. At damot na bati at hinapay dita. Inton madamdaman ton, Auntie. Nabsog kami pa matkit di. Talaga na asikaso kayo kadagiti bisita yo, Auntie. Ay siyempre madimot no mabaybay ang tibisita. Iso agay kahit ko tagbakbakasyon dito lugar niyo, tanaasikaso kayo. Ha? Very open ti balay yo. Kan asidag kayo pa iti beach. Ay madamag kuman ka anakan. Awan ka di ti trabaho. Makitang tangdanak lang, Auntie. Isumat lagayam amasansan ti panagbakasyon mo dito'y lugar me. Tawan ti daddo mapakakumkumikumam. Uwan, Auntie. Sulitik ita ta makabulak-bulak pa ilang. Tanong mga asawa akon, awari na. Limitado ti oras ko. Nay, nagadumot tan taginatang yaw, Auntie Marcia. Kapilitan kaanakan Julen. Para kadagiti kabagyan tayo abakasyonista. Kabagyan tayo a bakasyonista kunayo, Ante. Wen, addamanen da kasinsinyo Oliver di tabalay. Ay nawaw, kaano laang mat idi nagbakasyon da ditoy. Ita, at dadamanan, Ante. Awan ka nung amin trabaho na. Iso aday jay. Ado ti oras na ngagbulakbol. Ay sos, sigurado. Adumanan ti intugot na agagayim na di tabalayaw. Ay wen ado da nga rod kaanakan. Di, adumanan ti asikasyon yaw, Ante. Wen bisita mo nga rod dagi jay. Masapul nga asikaswan tayo ida. Ay sos, at dantumanan maibaga ni kasinsin Aison no kwa. Kasurun mo't nga rod ni Aison tikas jay. Kasanumat ngamin, Ante. Pagbalinan damot tan a vacation house tabalayaw. Sapay kumkumpormi mat at tao ti itugtugot ni kasinsin Oliver. Simbangpat ka matgayaman kasinsin Aison. Oliver? Wen, imay kami. Tagbakasyon kami dito lugar yo. Sa dino tinagapamaya, insan. Kalkalpas lang ti trabaho. Kasta ka di. Tagi-tagagayim mo man siguro ti kadwa mo imayan niya. Wen, kasinsin, madama tilangoy da. Agasam man, at dabay service yun. Lugan ti kayim ko dayta kasinsin. Pagtrabaho mi taya, adumot ti oras mo agbulakbol. Makitagtagdak laeng, no dagayab kasinsin. Yak pa'y ngamin kayat ti agapla iti permanente at trabaho. Sumat lagayam Awan pa ka kumikuma, may so akasta. Nawaya kang agbakasyon no kaano kayat mo. Pudnula unay dayta kasinsin. Sige, panawan kayo pa ya. Sumurutak kadagiti kagayam ko. Umay kamin tulangan inton madamdama kasinsin. Da kayo manan tagluto na anang? Wen, anak ko. Agluto akman iti kananda kasinsin mo. Ay nawaw, manungal daw matan ngay lutlutuan nyo dagita tao. Gagangay na bisita da ka nga rudanak ko. May da dito'y balay, tapno pagserbian nyo ida?
Kas nakunak itayon, bisita da anak ko. San kay to pay aparigaten dito'y balay no datayo laang? Ang mga no adda maibagada no sa anak nga agluto. Marwam mo kita tao? Kabailak pa'y mo't anak ko. Kabailan nyo. Ngamdyak kaya't ang mabambanog kayo ti kastangay dadyo na anang. Isuda kumamutan at agluto iti kananda. Wen, bisita da. Ngam panunutan da kumamot bakit kayon. Siyakmat at da trabaho. Bay amon anak ko. Tapno awan maibagada. Ay, sana mabalin ti kasta. Tunggal agbakasyon da. Dito'y balay ti pagtulungan da. Isong amudamot ko mga rudno anya talaramidan da. At daman napatag nga ibakaken ka kasinsin Oliver. Anya dito kasinsin Aison. Nairuwam ka matan dito'y balay kasinsin. Dito'y akanayon ti pagbakasyon am nawan trabaho. Ay nawaw, when taamok nga open ti balayo iti kada kami abakasyonista kasinsin. Agsubli-subli kayo matito'y balay. Kabisado mo ti kusina may kasinsin. Anyat kaya't mo asawan kasinsin. Numabalin mat akit ta kayo matan tagluto iti kanan nyo. Aginaw iti nanganan nyo. Kan aminen, tapno saan mo takaasin ni nanang. No siyak, saan kay amasikaso tabi siyak mat iti trabaho. Kaya't mun samot nga agawid kamin. Ay nawa, saan akasta kasinsin? Ti kanyak laeng kat open ti balay. No pa'y kasta, ano sa nyo kumangasikasuan ti bagbagiyo? Tabakit mata ni nanang. Sana kas idya na pigsapay ang mga sikaso kadag iti bisita na. Di mo pa'y diretsyo no kaya't mo nga agawid kamin. Sana kasta kasinsin. Makisarsarita ak lang itinasayahat ken ka. Kat sapay la kumata, maawatan yung matdayta. Agawid kamlangan, tapno awanan ta do asaom. Makapaawan ganas kamay. Agawid kayon kaanakan Oliver. Wanan dirma, umayak la dumawat iti eko bagyo na da. Adam kaanakan. Angam ko na man no inton sa badupay nga agawid kayaw. Makalawas ti bakasyon nyo dito, isaan aya. Kumaa, ngam nadadalan timod ko, anti. Ay nawaw, apay may. Diyak magustuhan ti panagsasaw day jeng Aison. Apay ni Aisaon. Madlaw di na kaya't amapan kami iti ayandan. Anya? Santo pa nga agreklamo na anti Marcia. Isukid din tinagado ti bagbagana. Asikaswan nyo mati bagbagiyo Unanakit din. Nangag ka din ni Marcia, tikas ti apa nagsasao ti anak na? Diyak amonte, ngam agawid kami lata. Iti kasta, awanan ti ado asa una. Natural, asikaswanda kayo bisita kayo nga raw. Narigat agsasaw, anti Erma. Ne, apay akas jay ti post ni kasinsin Oliver, kasinsin Aisaon. Nasakit tinakam day dya kasinsinta. Ay nawaw, apay yan kasinsin? Adda ka di diyo nagkinaawatan? Imbagak laeng mat, ano mabalin kat isuda mat ng tagluto iti kanenda. Ta open ti balay. Ngam kastakid din ti asar na kanya. Anya? Dahil tagluto, kinaginaw ko maitinangananda no iso ti maramid da. Amuna mo't abakitin ni nanang. Wen nga rud kanayon mat adita balayo ti pagturungan da no umay da agbakasyon. Tunggal agbakasyon da pa ikat mapan iti makalawas. Wen nga rod, kasla balay na matlangin ti balay mi. Tijak pa'y kayat, kat kumporme ti awid na. Day tamot laang ti made no open ti may sa abalay. At da talaga dagiti abusado asaan amakarik na. Pudno launay kasinsin. Isupay kit dia pagsakitan ti ulo. Amaw ti naramid ni Aison kini kasinsin nyo nga Oliver, Julain kaanakan. Ha? Ne, anya nga inaramid na, Ante Erma? Pinagsasawan na dagiti bakasyonista. Ay, dayjay ka day? Madiman tikas di nga naramid na. Imbis nga asikaswan na dagiti bisita da. Ay kat madanagan mat siguro bakit matan ni Auntie Marcia? Kabailan pa'y ni Marcia no tutuusan. Ay nawaw, saan nga min aban-banugan ni Aison ni Auntie Marcia? Iso siguro mat aakas jay tinaisawang na, tadi na kayat amabannog ti inana. Wan ang bisita nga rod da Oliver. Natural, maasikaso da ta bisita da ka nga raw. Ay na ante, amuyo mat akanayon da Oliver di tabalay da. Masansan mat nga agbakasyon da. Di mo man kanunungan ti dakas nga aramid ti kasinsin mo si ka, Julain. Ti bisita kat rumbang laang ang maasikasaw.
Wan, pudno dayta, ngam case-to-case basis mat aantay. Nakapsutan ni Auntie Marcia. Ni mat kasinsin ay son, busy iti trabaho na. Makarik na kumamot ada kasinsin Oliver. Kasta titrato yaw kadagiti bisita yaw. Ay naante, saan nyo amaawatan ti kayat ko asawan? Kanayon nga agbakasyon ni kasinsin Oliver dito'y lugar tayaw. Agnaad da pa'y dito iti manungal daw. Saan adakas no asikasun damot ti bukod da abagay? Naa, Kas bisita, adalat ta kumamot bain tayo iti akin balay. No ammo tayo abakat ken lakay da, ay kat tumulong tayo latamot iti maaramid ah. Nang runa pa'y, no manungal daw mo't amakiturog tayo iti balay da. Anya ti may baga ni Auntie Irma ken kakasinsin Julin? Da kayo ti imay na inistorya kasinsen. Ay nawaw, apay ka numanan. Ay katuan at adiyo kanumot ngamin asikasuhan dagiti bakasyonista abisita yo. Ay nawaw, sipod ubing da kasinsin Oliver. Kat di ta balay ti pagdagdagusan da no may dagbakasyon diti lugar tayo. Amok dayta kasinsen. Kanayon nga asikasun ida ni Auntie Marcia idi paylaang. Ita lang meta nagsawa kitikas jay. Tabakitan ni nanang ko. Sakit masansan mo ti panagbakasyon da kasinsin Oliver diti lugar tayo. Ang sisinnukat dagiti awid na dito eh. Hay na nakunampay kasinsen. Dayta mo ti saan amaawatan ni Auntie Irma. Da kami man ti dakas iti matang ni Antin. Exactly kasinsen. Oo na yun, Auntie Irma. No dakas kami, apay ngarot atunggal adda kabagyan tayo, ngagbakasyon dito lugar tayo, kat ije balay ti pagturungan da. Nalakalaan ka ni Auntie Irma ti agsao, tawan mo't ngamin kabagyan tayo amayat amakiturog ije balay da. bagbaga amot di anak mo, Marcia. Apay ni Aison kasinsin Irma. Dakas mga mintitrato na kadagiti bakasyonista kabagyan tayaw. Ti kadi saan daan nagkinaawatan kin ni Oliver. Wan, apay mo't akas dyan kasinsen. Bisita nga ron da Oliver. Natural, asikaswan nyo ida. Imbaga laeng met ti anak ko nga agluto da, ken aginaw da kasinsen. Isuda a bisita? Wen tabaketak meten. Ni Aison kat adda met trabaho na. Awan dakas nga insawang ti anak ko iti kasinsin na. Di mon kanunungan ti arami ti anak mo. Bagbaga am kiday, tapno saan aday ta agreklamo ti paglaingan na. Sa rinot nagapan nyo, Auntie Irma. Ijay sintraw, kaanakan. Anyat arami din nyo diti balay. Asino dagita kakaduam? Dagiti gagayem ko, Auntie. Taglangoy kami manan. Kat dito'y balay ako matipagdagusan mi, Auntie. Kaano lang iri nagbakasyon kayo dito? Ita, ada kayo manan. Una, tawan mo't mararami di jayan mi, Auntie. Ah, Di mi mo't kat ti mapan ijayan da Auntie Marcia. Tamangan no adda ni Aison ni Jay, kat makangeg kami manan. masansan ti pa nagbakasyon nyo diti lugar mi ah. Mayat mo't ngamin dito lugar yon, te. Ado ti libre. Ay nawaw. Anya nga, Auntie. Mabalin ti makiturog dito'y balay yo. Ah, ay kwa. Wanan ah. Ada kayong matan ditoy. Agyaman aklauna, Auntie. Nakitak da Oliver iti ayan da Antim Irma itay. Anyat ko na yun, nanang. Adda manan da kasinsin Oliver. Wen, Ay nawaw, agasam man dayta. bakasyonista mo nga ro ti kasinsin mo anak ko. Binulan mo ti panagbakasyonan. Awan ngamin pakakumkumikuman na anak ko. Ang tinapatag, sana dito'y balay tinagturungan da. Ha? Wen takaasi kay manan amang ipaay kadag iti masapsapul da. Sakit ada trabaho kita. No ide kat naragsakak no da bisita tayo. Sa bali itan tabakit kayo, nanang. At da kanumot da kasinsin Oliver dita ayan da Auntie Irma kasinsin Julin. Wen kasinsen, idi pa'y kalman nga dadalita. Binulan ti panagbakasyon na. Wen nga rod, isumot tan ti aramiden na. San pa'y siguro ang nag-apply ti trabaho na? Sigurado day ta kasinsen. Mayat matkit di ano iti ayan ni Auntie Irma ti ayan da. Tapno mapadasan mat ni Ante. Ay nawaw, wen tapno mapadasan naman, tinapadasan mi kasinsin.
Sige, agpatuloy ako, kasinsin. At dapat ngamin trabaho kita. Sige, kasinsin. Agan-anad ka. Ituloy tanto ti agistorya no saan ka abise. Ante Irma, aglangoy kami manen ita. Manan? Ay naw, at dadakas, ante? Ay kwa. Awan mo kiday. Ngam nadlaw ko akasla saan kay amaumumang aglanglangoy. Wan tawan mo't bits ijayan mi, ante. Kaanong agawid kayo ngay? Depende ano anya ti baga dagiti kakadua, ante. Kasta aya. O sige, ante. Innakon, tanay. Pinanawan dakmatan dagiti kakadua. Ada pay lakom apuset kaanakan Julain. Adapay mat, ante. Ikan na man iti 2 kilo laang. Ay nawaw. Apay nga yakas tati itsuraan nyo, ante. Hay, masiksikuranak launa yan kaanakan. Itian niya, ante. Kasanaw, katsan mangaminan nga agawid da Oliver. No kasta. At dadapay laang di tabalayaw, ante. Wan kaanakan. Ay kat usto tapno ada si kasun nyo, ante. Sa anak nga rodan amaragsakan iti kastoy amapaspasamak. Makabanog sika. Siyak matan ti agluto iti kananda. Siyak ti agparikot no anya ti ipasidak kadakwada. Ita, mahawatan nyo mat siguro ni kasinsin Aison, ante. Maawatan nyo, no apay akas jay tinaibagana kada kasinsin Oliver, idi napan abulan. Mabambanog akon, Oliver. Nabanog. No malpas kayo amangan, mabalin ka di nga inawan nyo dagiti nanganan niyo. Ay, kwa. Adala ka di, ante. Ada papanak ita, malamtaw ti panagawid kaw. Da kayo mulangan ti makamo nga agluto iti kanan niyo inton 12:00. Okay, ante. Aramiden nyo ti imbagak. Diyak kayat amadanunan ti ado a plato iti lababaw. Uwawon, ante. Saan adakes no agbakasyon kayo dito lugar may? Tinapatag kat amoyo ti aramiden yaw. Manungal daw yung matan ditaw eh. Da kayo matan ti makaamo ang mga sikaso iti bagbagiyo Umayak man kasinsin Marcia. Agtugaw ka kasinsen. Anyat maipaay ko kan ka. Imbayak tagis tambayak pa'y man ditaw eh. Makapa-stress ti mapaspasamak. Apay ka di kasinsin Irma. Naan-ano ka? Masiksikuranak nga rod kadagiti bakasyonista akaanakanta. Da Oliver ka di kasinsen. Wain, adada nga rod ijay balay. Idi pa'y may sangaal daw asim mangputda. Wain, ngamjak man amo kadagi jay. Kaslawang metin plano da nga agawid. Anya? Parikot ko kitin no anya ti ipakan ko kadakwada. Agraman na nga nanda, siyak metin ti aginaw. Kastamot tinapadasak idi kasinsin. Ay, maawatak itan no apay anapudot ti daran ni Aison keng kuana. Aglablabos da magayam nga may. At least ita, amo mo nanti. Dagiti bisita ket masikaso. Ngam aglablabas da, masapol nga agsauta yo. Saan adakes ti agbakasyon dito'y lugar may kaanakan? Ne, aramiden nyo tikas itinaramid da kasinsin Aison kada kami, Auntie Irma. Siya pa'y lakuma at maawatam day ta kaanakan. Pagam di kayo madalagan, ante. Tanalpasin. Naginaw kami. Ay, agyaman aklaunay ano kasta. Agawid kami matlangan inton madamdama. Di kay kumagumurgura kaanakan. Maawatan na kami kumangantiyaw. Nangrunakit babakit kami metan. Saan akas idiubing kayaw, akabailan kay nga asikaswan, tanapigsa kami pay. Ala, wanan, ante. Mawatak tikat yung ibaga. Di ka madanagan. Inton sumarunong agbakasyon kami. Aramiden mitikayat yo. Iti kasta, awan ririyo, ante. Agyaman aklaunay akaanakan. Agyaman ak, tamaawatan nak. Ay, nawaw! Rumbang laang nga asikaswan tayo dagiti bisita wenno sa nga ili tayo. Ngam kas bisita, di tayo kumamat aglablabas. Tumulong tayo mat.
Kang runaan iti amin, at dalata kumamat makuna a limitasyon. Iti kasta, saan da ang mauma kada tayo? Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.